vamos a hacer un slime rosa que brilla en la oscuridad y también tiene brillos y también va a ser con mucho brillo. Vamos a empezar. Como ven, mi mamá me está ayudando. Vamos a sacar todo este pegamento. Como saben, amiguitos, este canal está suscrito y has ponido la campanita. ¡Ey! Te veo tú que no has ponido la campanita te has suscrito. Te dejo 5 minutos. Ya te suscribiste muy bien. Ay, mamá, ¿está bien? Papá, vení a ayudarnos, que mamá no puede sacar. Bueno, nana. Bueno, amiguitos, miren la cuchara que tenemos con una remera. Bueno, amiguitos, ya casi seguimos, que pegamento no sale. No, déjame a mí. Ay, mamá. Hace poquito ya. Ahí está, ya está todo. Falta. Ahora, ¿qué hay que hacer? Aquí estoy, amiguitos. Es que me he estado olvidando la espuma. Listo. ¿Listo? Y ahora a mezclar. Mezcla, mezcla, mezcla. Una mezcla experta. Mezcla, mezcla, hay que mezclar para que se haga más. Mezcla, mezcla. Mezcla, mezcla. Mezcla, mezcla, bla, bla. Mezcla, mezcla para estar. Mezcla, mezcla más. Mezcla, mezcla más. Porque si no, no saldrá. No saldrá. No saldrá. Mezcla, mezcla. Para que esté hecho el slime más. Mezcla, mezcla. Mezcla, mezcla, mezcla. Bueno, nana, todavía yo me pongo por... Espera. Naluñas, ahí va que mi mamá está abriendo eso, el detergente, para que le ponga suavemente. Hay que poner detergente, hay que poner porque si no, no saldrá. Mezcla, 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 mezcla. Para que salga bien, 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 bien. Mezcla, mezcla. Para que salga bien. Mezcla, mezcla. Para que salga bien. Mezcla, mezcla. Para que salga bien. Sí, está pegando la cuchara. Se está quedando como el de la nena. ¿Y quieres que lo toque? Déjame tocarlo. Falta un poquito más. Ma, pero se está pegando la cuchara. Mami, ¿viste que cada vez se hace más lindo?
poquito más. Ay, pero... Amiguitos, mezcla, la mezcla mezcla. Hay que hacerlo para que esté bien, si no saldrá, porque hay que estar feliz haciendo un slime. Si no el slime queda negro por estar triste mal. A mí me quedo rosa, porque estoy echando felicidad. Como ven, amiguitos, después mi papá va a ir a lavar este bote para hacer este segundo slime. Lo voy a amasar, amiguitos, porque esto está súper, pero súper exprimido. Ay, mami. Sigo para abajo. Mami, ¿me puedes amar? Papá, ¿me puedes amar? Papá, me arremangas. Papá, arremangame. Como ven, mi papá me está ayudando. Hola, amiguitos. Como mi papá me estaba arremangando, aprovechó para saludar. Mádame, ¿ahora está bien? No. Amiguitos, me van a brillar las manos con la luz para ver cómo brilla en la oscuridad. Porque, mami, ¿te fijaste que en el bote acá dice que brilla en la oscuridad? Sí, Amiguitos, pero súper. Anana. Anananí no se emocionada. Lo amasamos y lo amasamos. Para que esté ahí. ¿Le pongo un poco más? Sí, ponele un poco más. ¿O quedará muy así? Papi, mientras... Tran. Y ahora... ¡El slime! No. Oh. Todavía no está listo. Oigan, amiguitos, es que a mi mamá se le va despegando. Y a mí, miren. ¡Y a estas manos! Hola, amiguitos. Ay. Uy, ay. Ahora le ponemos un poco más de... ¿Qué? un poco más de espuma? de esto, a ver si queda mejor. A ver. Ahí va. Un cachito más. No, yo le pongo. Un cachito más. Ahí está. Uy, que me ensuciaste. Muy bien. Vamos, 9 minutos de video. Sí. Taran, tan, tan. Chan, charan, chan. Amiguitos, ¿se Chan, dieron charan, cuenta? chan, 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 charan, Amiguitos, chan. ¿se dieron cuenta que yo voy a sala de 5 y el año que viene, voy a pasar a primer grado y voy a... Se cayó. Amiguitos, disculpen que se cayó. Bueno, amiguitos, como ven tenemos otra plasticola, porque ¿saben qué?
¿Vieron que hicimos este slime que brilla en la oscuridad? Solamente que después de probar lo que brilla en la oscuridad, ¿saben lo que vamos a hacer? Vamos a hacer mi papá va a lavar eso y después hacer este slime. ¡Wow! Se va amasando. Vamos a ver si queda. Está turbio. A ver, voy a tocar. Este slime Quiero está tocarlo. turbio. A ver, quiero tocarlo. Quiero tocarlo. Espera. Espera, hija. ¿Por qué? ¿Por qué no se prende todavía? In the dark. No sé. Ahí va quedando, ¿eh? Ah, si no queda, no se hace. ¡Sí! Quiero. Un momento. Y ahora es el momento de Ver este slime que quiero. ponerle algo. ¿Qué le vamos a poner? A ver, mami. ¿Cuál de todas las cosas le quieres poner? A ver. Tenemos brillitos, Brillos de todos colores. brillitos y estrellitas con circulitos. ¿Y Ay. Más, ya los mostré. qué son? Brillos de todos colores separados. Ponemos, ¿qué le vamos a poner? Primero vamos a ponerle esto. Mami, lo abrís Mira. O acá hay estrellitas. Ay, sí, Mira. sé, pero. Ay, ¿Cuál, ya no. ¿Cuál quieres poner? Estrellitas. Bueno, despacio. Yo voy a ver de cuánto esto voy a poner. Voy a poner esto. Bueno, ahí ponemos. Tum, tum, tum. Ponemos estrellitas. Estamos Me lo poniendo. abrís. Vamos a mostrar. Pusimos Estrellitas. estrellitas. Mami, me abrís. Ahí se ven. Ahí se ven las estrellitas. Sí. Estrellitas. Mami, Y ahora. abrímelo. ¡Ojo! Sí. Vamos a ponerle un poco de dorado porque si no, no queda guay. Un minuto, ¿eh? Sí, un minuto. Porque me estoy comiendo el slime sin querer. ¡Mamá! ¿Estás loca? ¿Estás tóxico o qué? Ahí está. ¿Está rico el slime? Mami. Dale, ponele. Tin, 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 tin. Mamá, se ve la cámara. Listo. Vamos a mostrar. ¡Wow! Ese slime que estás haciendo es muy chulo. Amiguitos, está chulísimo. ¡Ah! Sí, amiguitos, parece cuando... Es muy chulo. Ahí va, ¿eh? Chulísimo. Dale. Dale. Uy, listo, es un montón. Bueno, vamos. Y ahí. ¡Aquí ¡Wow! está! Vamos a mezclar. A mezclar, a mezclar. A mezclar, a mezclar. Lo muevo por aquí, lo muevo por allá. Y me mezclo yo. A mezclar, a mezclar. Mezclando los niños. Mezclando por allá, mezclando por acá, mezclando por acá. Mezclando por acá. Mezclando Por acá. Mezclando por acá, mezclando por acá, acá, acá. ¡Wow! Amiguitos, Momento. ahora lo mejor. Pero no, no sé. Sí, míralo ahí. Ahí, mira. Ahí, mira. Está emocionando esto. Nada, mira, ahí prendo la luz. Dale. Y ahora sí, después de haber hecho este slime, ¡Vamos a hacer nos despedimos. No, hay que hacer este. Hay que hacer este. En otro vídeo. No. Sí.
Adiós, amiguitos.